Herkese merhaba. Engin Bey'i 2 hafta önce ameliyat ettik. Evet 2 hocam. haftada kaç kilo verdiniz? 11 kilo verdim hocam. 11 kilo. Niye bu kadar erken röportaj yapıyoruz? Sizin horlamanız vardı. Evet hocam. Devam ediyor Horlamam mu? vardı. O horlamam kesildi. Bu ameliyatı olmasaydım horlama ameliyatı olacaktım. Evet. Yani horlamayı kesmek için ameliyat olacaksınız. Horlama ameliyatı. Evet, horlama ameliyatı olacaktım. Büyük ihtimalle bir işe de yaramayabilirdi. Yani. Kilo yüksek olduğu Evet, için. evet. Ama ona yerine obezite ameliyatına karar verdiniz ve Evet, horlamam kesildi. mutlu musunuz? Çok mutluyum hocam. Çok Halsizlik güzel. var mı? Halsizlik hiç yok hocam. Maşallah. Yani harfiyen uyarlarsa sizin verdiğiniz Evet. tariflere gayet de hem güzel bir şekilde kilo veriyorsun hem sağlıklı kalıyorsun. Ben sizi var ya daha 2 hafta normalde şey olmaz da acaba ameliyat ettik mi etmedik mi ya falan. İyi ya, tebrik ediyorum. Sağ olun hocam. Harikasınız. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim Sağ size. olun.